Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM. Isa. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Tolu, sega ni tolu, dua, rua, tolu, va na political parties. Io. Sa soli tiko vei iratou na notice kevaka ratou na sega ni na submit-taka, right, na nodratou financial report ki na valenivolavola ni veidigidigi. Io. Sa na rawa ni na deregister-taki na nodratou isoqosoqo. Sa dina. Oqo e wili tiko kina na Fiji First, io, New Generation Party, right, na We Unite Fiji Party, vata kei na All People's Party. Io. Sa vakaraitaka sara ga na supervisor ni veidigidigi ena gauna oqo, Ana Mataiciwa, kei na valenivolavola ni veidigidigi ni ratou na, kevaka ratou na sega ni biuta mai na nodratou financial report, ratou na voroka tiko na lawa e vauci ira na political parties, na Political Parties Act. Ka ra vauci kina vei ira kece sara na vei political parties, io, ena noda vanua. E a vei kemuni na tukutuku na veiwekani na sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu, ka sa vakamamasu tiko vei kemudou na tabana oqori. Io, na dou cakacakataki kemudou tiko ena veika dou sa lavaki tiko kina. Raici ratou na political parties oqo, o ratou suspend-taki tiko na gauna oqo. Io, right. Raica na Fiji First, o ratou sega sara ga ni vakatarai tale me ratou tiko i palimedi, se me ratou vakaitavi ena dua na ka baleta na bose lawa ena gauna oqo, baleta ni ratou suspend-taki tiko. O ratou me ra submit-taka na nodra financial report. Kevaka e sega, io, sa na deregister-taki na nodratou political parties. Ya na itukutuku ena yakavi nikua, nuitaki ni na marautaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu kei na veitukutuku butakatakata eso ka dodonu me da dau kila ena veiyakavi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na veiwekani ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Vei kemuni na wekaqu, au na vakabula tiko vei iratou na matatimi ni Serua Dragons. Qo na kena manidia, kerekere tiko ko isa. Qo na rakavi union se rakavi somi? Rakavi somi qo. Rakavi somi, sa qai cadra mai vakadua na timi qo ni Serua Dragons. Na vakabula tiko vua na kena manidia o ni Serua Dragons, Sakiusa Vuibega, a cicivaka tiko ka ra qitotaka tiko na timi ni vanua qo. O ira kece sara na cauravou mai Korovisilou. Sa vakamamasu tiko ga ko kerekere tiko vei kemuni na luve i Serua. O ni cakacaka e Suva Nausori Corridor. Na nomuni veitokoni, na nomuni matatimi ni Serua Dragons, ka ra dau gole tiko mai Veivakarauwai, kila e vica na nodra vodovodo na Veivakarauwai. Io. 600 na dola era dau vanataka tu me nodra vodovodo ga mai. Ka sa vakamamasu tiko. Gone, ratou vodo mai vanua cava, Waqavuka? Na basi, na basi, 300 beka mai, 300 lesu. Oi. Sa qai vakamamasu tiko, manidia, kerekere na nomuni veitokoni, ke ka ni qai bau nanumi tu era na cauravou, ni ra mai qito tei rara, vei kemuni na luve i Serua, o ni tiko qo e Suva ki Nausori Corridor. Dua nomuni tukutuku, boy? Io, vei kemuni ga na dau veitokoni Serua Dragons, ni qai lai tia tu mada ga sa era dau mai qito tiko i vei? So na gauna era dau mai qito qo i Bidesi. Saint Marcelline. Qori Marcelline. Io, Marcelline. O ratou qori league tiko. O ratou timi ni ovisa. O ratou league. Sega, au sa sega ni. E cava, au sa rere. Sa cata ko na qito. Kakua, au sa rere. Ia, kevaka me sa solia vei iko out ni vava qo, mo sa qito. Sa sega ga. Sa oti, sa sega ga. Ka qo na qo leqataka na qai cici tu ga se ni lai ni tuba. Ia, na itukutuku vei kemudou na matatimi ni Serua Dragons, ka sa nuitaka na itukutuku ya mai vei manidia ni Serua. Sakiusa Vuibega ni na veitukutukunitaka yani na luve i Serua Dragons. Isa, dua tale ga na cauravou kilai levu na timi ni All Blacks. Io. Kilai levu tale ga na timi ni Crusaders, sa mai resign na cauravou qo. Sa resign o koya mai na timi ni All Blacks vata kei na timi ni Crusaders, o Will Jordan. Will Jordan o koya e qitora e 21 na test vua na timi ni All Blacks. Na 21 test e qito kina vei All Blacks, e sikoa tale ga vaka 21. Kena ibalebale, dua na qito, dua na nona sikoa, dua na qito, dua na nona sikoa. Sa dina. Na cauravou qo sa mai kerea na nona vakacegu mai na timi ni All Blacks vata kei na timi ni Crusaders. Kila dua na yabaki ya, io, e va na yabaki veitaravi na nona rawata tiko na icocovi ni Super Rugby o Crusaders, e vakaitavi tale ga kina na cauravou qo, Will Jordan. Isa. Sa na itukutuku vei kemuni na veiwekani, kevaka ni sega ni kila na itukutuku matata, eda vakavinavinaka ni tiko qo na tabana ni Information Construction and Conservation. Ia, sa qai me da dau vakasorokumuna, da dau kila tu so na itukutuku ni ka e yaco tiko, e. Right. Ena rakavi, ena politiki, ena bula raraba, na tabana ni bula, na vuli. Mo na kila kece tu na itukutuku ni cava e yaco tiko wavokiti iko. Na cava e yaco tiko wavokiti au. Au na vakanuinui vinaka na semati keda tiko na rakavi, dua na turaga ni Kadavu. Io. Dau qitoraka tu ga mai Kadavu. Oi, qori, qori. Sa mani digitaki sara o koya vei dua na kalavo mai Australia me na gole, me na lai qito. Sa qai tukuni vei koya, raica, o iko mo na lako mai, mo na lako mai vata kei na watimu. Vakawati ga i Kadavu na turaga. Oi. Rau sa mani vuka. Io, o cauravou qo e sega sara ni dau vuli vinaka na vosa vavalagi se sega. Ni sa tu ga i na koro, o vuka sara, e? Vuka sara, io. Sa oti ka, oti na nona matai ni qito ni qito mai Australia, rau se tiko vata kei na watina. Io. Sa lai virai ko koya, sa levu na yalewa sa raica ni mataniso. Sa koula, sa koula mai Australia. Au sa qai raica vakadua na gone ni Kadavu qo. E suru tu me qito i New Zealand, qo sa lai qito tale i Australia. Io, ko qai vuka vaya. Oi. O koya toka i New Zealand qai sling mai Australia. Nona tiko Australia, matai ni qito rakavi nona matai sara na Noladi, ra qoro na nona qito, era na turaga na marama ka. Ko ratou mada na club coach koya. Sa lakolako sa ra ko sa va fan, o ira na gone yalewa, na vadodonu, na butu, na cici sa tiko vinaka sara. Sa dina. Matai ni qito se tiko vata kei na watina. Io. Karua ni qito. Io. Lai oti na season dua na yabaki, rau se tiko vata, qai karua ni yabaki ya. Io. Rau qai mai veibiu na vata kei na marama watina tale ga kai Kadavu. Isa. Sa qai mai taura koya na lewe ni Australia o Samantha. Rau veitalanoa tiko, rau dau vei. Oti mai na qito. Oti mai na qito, rau sa dau taubale. Oi, taubale vei? Sa lai yaco na gauna sa rai na matana, sa tekivu guilecavi na marama ga ni Kadavu a kota yani. Sa yaco na gauna rau sa lai divorce, sa rau lai veibiu. Sa qai veitukuna tiko na turaga qo vei Samantha, Samantha. Iko kua ni kauwaitaki au, au sa veibiu tu. Au vata na watiqu. Ni leqataka tiko na nodrau lako mai, ko se vawati, e. Sa qai via vavaleqataka ko ni rau sa veibiu tu, ia o koya, Samantha. Io. Samantha, I'm sorry. Io. Don't worry about me. Me and my wife, we are spreading. Spreading! Oi, sa veibiu. Oi, sa veibiu. Oi, oi, oi. Samantha, hey, Joseph. No, I don't want you because you already married. No, no. You know, only last year I was here, I was married. But me now, my wife, me and my wife, we are spreading. Spreading. Ena itukutuku vei keda na mataka nikua, vei kemudou na noqu turaga kei na noqu marama naita mai Kadavu. Io. Ni dou sa toboka na gone ni Ba qo ena dua na vanua, me natu sara ga vaka. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na itokani Rocks Nabuta, nomuni itokani qo Mike Radua. Ei, Samuel Turaga Tani, e? Qai namaki keitou tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Keitou tale ga na veiwekani qo, keitou sa varu spreading. Ni moce!